aprangsi piningve indeng pharoi sira trokyabra kethom 60 dulon toksu en autonomous state chihu chiput ponjia jane glong aprangsi lage nilemen thare klengsar podiso nili youth mate suruphar condensi long vice president lapen piningve ili tomalong apor ke mi benang si tongdun aki hai mate EPSLC amai pu jai kathar Cardon. lapen lasolong ini tomalong apor ke mi benang si tongdun aki hai mate ili tum EPSLC along lam jai sar po aki hai angtong tiga thar hasta mi alang long studio long kibang pot deng lo la se pining ve ja se miat pet 60 dulon tokso chi hoji put la bang so ka chathan pon jia jai mek la bang gela han lo aprang sin ni alang litum phan lam the ka ji pon ji gang tunga bang gela han lo ilitum non ke do bom BJP made isi intang kring asong non rolling party la lo la se ilitum non karbia khaya tum da penangan ke chichini ni do lo la si alang litum isi BJP la pen RSS bidikang lim bena ke claim penangan ini tum phan regional party to mitami akaprega regional party tum ke kachichini ni de rason puson lo la si ilitum phan nang ka sorsar nang ke chut la puson penangan du lo la si la bangso ilitum long BJP alang litum ke dojoi ban si claim RSS atum ke la si la bangso butha kla dak pen kachini phan ni aprang sila aki hai phan si sarjai ka thar ma serji point tu Cardon ilitum BJP pugai je thanjo lo BJP ko natman sigin nange klan ma la ke aprang hut ke alang litum phan jonosang pusigipu jonosang po party alang litum la ke jasemet ke brahmin akhe tum a ke chipe jok jia phan kachi rai jia phan si la so party ke claim la pen ke api ke alang litum Jonata Party along do dun lol pen ningkan hinie pi Jonata Party phuk phun hot ke api ke alang litum la BJP Bharatiya Janata Party pun selam la alang litum Brahmin atum si Ladakh Jasemet ke Japon laport alang litum ke Arlupen claim joy si Jasemet ke claim athak pen jok ta thang da chichini dun de ji non ta Karbiang long ta claim lo la pen Assam dan siamata BJP tum si claim lo hala BJP chu parliamentary election hot la pen assembly election hota kapiklang ke Assam tum han ke than ke itum phan ante musalman tum nak chodet po kapa pheri amat pa pheri it khangjang amat ka dueta BJP aphan papi vote pa be pidun la ke Japon ke chethan ling ta bamun dum theda ke Japon no na matalo bamun dum se ke Japon Assam mata chethan ling dalang le tum se athak dolo la pen no no phike NRC no no phike lilo aprang banda NRC claim bom lo NRC pukai lage National Register of Citizenship pulo citizens pulo Assam along ke do vek long jia tum aprang banda Assam chekal India panta peli ram lo national pulo tante hala sorting benke bang atum nang chodet lo lapot itum chepe jok nang pulo amanon ke BJP atum ke claim tho bang atum phan la ko wan thu o na pusi ki putu la si NRC long amen ka vi atum an abongali atum phan anta dak Assam long le pe do thu hup nang Assam long Karbiang long ta non 1,60,000 so se lakh esira suri throk kep so se Hindu Bengali atum akim mi atum aphan latung ke India so ta lilo latung ke latum phan ta Karbiang long pa pe do kok khangjang non anda plum pledet arlo alam pe na pojo amat plum nang yi putai tu ki pu atum ta ong thu thedet lo la pen hala ki plum yi pu ga je krong atum bangai do thu clip lo amat hala tunge do long bin amat non ke long le ke nam ka duk ka ve la hala tum si tir kring la si ki pu ke Bharatiya Janata Party la te Hindu phan ka pe jok jia phan pulo amat hala pu
i asam so bangke la ke amethang tum ta kibir popular se thala tum bange o hindu le po mala tum bange non ke upai ve chi kroi dun tu nang kok se dan non ta che dan bom la se ta la ta non ka che dan la NRC ka ve tum phan hindu bongali tum phan pedo nang ne pugela ta asam apara samasor Sibsagor Dibrugarh Tinsukia Jorhat bethe ke doa Assamese tum si jase me dingje chot Lower Assam tum mange do clip athema Lower Assam ke Borpeta Gwalpara and then Kamrup district Mongoldoya district Assamese atum an ke aprang hol ke Bongali atum sai sila tum Bongali atum la pen Boru atum Garo atum si jase met ke ong amahala tum phan ke pape do clip lo ama si latum puan conscious kalitet lo chini dun oede lo ka chini atum an ke do clip lo amasi la son si arlo pen si hala tum ke claim te ti la Bongali atum la pen BJP atum ke yang bahala arlo pen ke claim ke Bongali tum ke la ke ustad la tum ke take pick lo la pot alang li tum ke non ke BJP pu si jat te krong dun la Bongali Hindu tum an ke abinong ke kali la tum abinong ke la tum ke Bongo Sena latung ke mang dam bangke Bongalia det pincong det ngi la North East na tu anke pu Karbi Anglong la kadu in Nagaland Khasi Hills Assam la kadu ita Bongalia det pincong det ngi pu Bongo Bhumi pu sigi pu pu dar lupen alam bojo amaki pudang ke BJP pu RSS pu pudang ke seta alam binong bangke latung ke Bongalia det ke pincong ya pu phat amat itung Karbi tu mang bong tahala ধর্ম না tu taka chini pe me atum bangke ajar tum chini dun de lo mat la po an dun clip hoi lo non mata pe do nang bu mali tuma ating thak le hala tum ta pu la son ma tha dun rong la kalima kala ni la son je plang dun hoi la pu ya la si ar lu pen BJP atung ke claim la pen bongo sena tum ke la pu ta si ni le hin benadaจะทำกันตรงลำบางแก่นอนini tum dithan lo Hindu Bengali mate bongo sena pta ke than pon lasi alang litum abang ke party leke the dagali akapek ason do ans tame hala leke the gali ke the nai hala tum ke khe la pen along ri lasi litum North East anat athu bang ke lang alang litum bang ke peju pen harmu ke la ke korso pinak mate amud misi tu atau macam si korcet masih tum cetek nanti mau korbang mau apa bang masih tum cicini tum pin asal putar lasi nona bangke itu tum North East anak tu bangke jasa peda bangke Tripura bangke itu ne korbang lo kata kita teklong lo nona bangke sita ha kuman dunia ningkan penangi korcet bangke jauh tekon nanti nona bangke tum teklong prong langsung nak sidak asam malong uria long ta barak beli bangke nona itu lo nona bangke kopi lo kemana bangke asam malong dak legislative assembly long stame tum lamme dak putar le dak separai posita me itum dak depi mate dak asamang kang long to an dak Assamese alama bangke dak ninje bek nang ji mate tok bek nang ji charli bek nang ji pule ningji sita barak vele long bangke Bengali ki ningji ta chok tok ta chok ku bang separai nang ko tilo athe mahala dak bangke lake Bengali tuma dak bangke bang cherai trim jok le pinya ni dak same hala dak bangke Bengali lam thek bek nang ji thek he dak singki se tham sung bek la puson la si hada bangke na ot thip punang ot thip abesi bangke ot mati sita la hormu bang ikli tum bang chichini dundela la si dak Karbi Anglong putak non ce thandam lo pulutang te nilihin ben non kace chardam bangke ilitum akhe tum bangke BJP lo la pen kaprek Indian National Congress lo hala dak bangke la dak khei suri si dak banga chingrum jasa met pet Bengali tum dak doppi lo hala dak kupi akamat hasi ilitum Karbi tum hada kace tu bomlan kupi phansi la dak tum longle phelang nangki thi amoni da tum pen ilitum hada ke dora pet bomlan la sobu thaga bangke nona ubi nona aporo hud bangke ilitum kaddo ko beta kacar juna ngie polo among no ke dam tanganing kan bang ilitum kamatha kace than kace ngum bang apet ta hailo sita non pinya por bang ke litum kace than kace ngum apor nang lerok lo la pente alam chini bom lo la sila sunon ka chini apor hud bang ke itu merat do ans tame itu bang nona bang ke methang man charju nang po hala bang so party long nili do dulu pulotang te halta komalo doke athi mahala da so non BJP long nili do dulu pulotang te halta theklong ni bang kopilo hala da bang ke town committee long
nang hai nang hai MEC dan nane Bihari Bengali phansi pahai ji lasi halaphan nili richo ka pacholong bang nili koi unji ma unima la bangke adon tin la pen anu tin ta me thang phang char juicy chepe keng nang po busi nili he ber matha lasi non ini tum ka thana bangke jasemet pet la RSS la pen Bengali do bongosena la alang litung bangke arlo bes nang klem po bangke tum bang non chethan bon bong lasi hala arlo pen nang klem po bangke litum kupini alam arjana son kupini arjan sana bagi tum tarang paklang ak thekhe do litum lam lun pen bom no dafi kaddo ko be akhe ta itum matha parsik pen sita bangke chini na ko po la son sin dili matha kalang la lasi mona non het nang lipulo bang akhe tum ke khe phansi matha a party tum han gali di a party le matha dam gali akhe abang party le enthusita amethanga khe job ijima laso party long dun te amethanga khe job ijima la bang si amethanga khe job chot kali amethanga khe atum si athak dulong verjima la bang si hala tum kamatha ange non hala salam aku nang le thulok rock le lo tum ke pulo chingrum pet na pul hadi chingrum pet na pulo te abinong ke chingrum nangi ke khe chingrum nai a party li lage a party le chingrum pulo te lake non ASDC ban itum APHLC itum chingrum po ba kumani HSDC itum nanang pu dunji mene itum nanang chingrum dunji pu setala chepang rum pet setala ke aso jilang la tum mangke ange ihala a party ka pregalong si a khelam ma thadam de det apot party long ma thadam rong apot ilitum amuni tum si halabang a khelong si dun thurom party pu penoma lapoja amat ki ha ike bang atum ke halabang itum amunit ajak kong si hala amethang a khe si chipithe ilo alage aja plan ke lasi non ke abinong ke ilitum ta kamatha namnangi ke kaching room ji pulotang te lakhe tum si ching room nangi a party ngali a party bangke along tin a party penta ala so ke si vet atum mai ching room thu at ngi po ba non anke puram lote BJP long ke do Congress long ke do jo hala tum anta nang dun et nang po ba wang et nang po itum long nang dun tu pole ili pulam ta kali la ta il long che pang room chong no la po yo ili ta dang le dun thu na po ba kaching room bekji pulotang te kalang la non bangela sila so ke paching room long le deje phan bangela si itum nang ni ta mo pena than pon eklo isi bongo sena la pen RSS tum bidikang lim benang klem kalang lo la so hipit bang nana to verang sa anke itum bong ka paching room long le deje ke atum ka paching room long le deje pansi la tribal lang bong pa ye chok pa ye theng bare kalang kai ki ka pa chi chok pa ye theng anke along le nang gi thige bang ke bang ke mane la Bongali Bihari tum si along le nang gi thi sa Korean ta hala tum si nang gi thi itum ka chi chok ke la tribal hiyan la ke long le hiyan se ko chi chok ma ko me lam ma chi therak tu ta me la chi therak tu ta me lo la bang ke la si non la so lam che than le rong lo ke kopli a constituency long kopli a constituency long ke la da ke dam tang a voter list jong se lang dam no pulo tang te hala da bang ke Bihari ekhevet si surikre plido na hot kar bi tuma voters dollar dak suri kresi suri thoma ke island la si hala da thegdam nong no non bang ke pin nang along le no katik ye long le la pen so katik ki hidia long le pen ke cheng lok pir the abang ke ong dung bang ke hong pen ke bang tum si ka chrai ke ong no la pen non bang ko pilo man thu bang ke kar vietum ha pusar di pen ke do along le long da non bang ke cheng ke la tum dar bang ke pine bondhok pai kas pine si klemi man ke adhi pu pen si da klem ji cheng sa bom to bom po mo bang ke ahem fu phana bang ke कोड पहला पो पलाक उनटिक पलाक पो along le cerai pidat la sini li atong ko dam ji polam bangke ile tumalong le dak arlu long ri arlu ha hong pen ke bang tum il tumalong le nang cerai pidat bangke tangga siksa be
kita kasih sagi bangke itu dak case long bong ladak itu hap pusar di kan dora per akhe masih itu kai kita carbui anti mah kami melam lo ke di people itu dak dora pet mah boleh cocok tot kente kalah jelas si arlupen bang lasi apong tin la bangso la son ini tum dak case tu mang bong la so alam ka tonti itu mang bong la so ron mai ke dua hota itu ningji lo komat ni third force do mate komani hong penang ki chuduna bang do pu ili ning jil protang te ini tuma khelong penang bong masi kupia third force ning je ber mati thang da be hendo la song chi ning je la si la bang ke ini tum ante third force avi pulotang te ini tumang bong si chok in tungore mante oi kalang la bang ta thang da pe la soda mo ta charjunan ko ke di ma tha bang ke kalang la si la so putha bang ni aku non ini tum ka che thanalam thelam jirang chit lo ja se mi pera bang la hen lo hedi non suru putha long angkang confidence lo hedi na bali pothar polong si non super smart town hedi bini hode la bang so dim non ge hlo ta ke inglong so ge ta 90% answer suru pothar confidence ke non la bang so smart market tu la ta ka pinchongi polong bang ke council ben la so order ali la ke ho dil hi ben sila so apini ke wan ta la sila so long ka chilang abang ke la ke ja se mi bang ke siam la pen la pu benguli la hai tu me la sila so putha penang na tuma long le bang la dak town long le pen hedi karbia hema ta mi penan non la uthai pu terek pu la pen dia jo ta me la so long le na ing tang pu la si non ja se mi pe bang ke li tum chini mon thi mi le he la dak ke karbi de lang la si mua phi bang ke hai election na ta nang ke jok na ja kong ki long e apu thak bi dikang lim benang ke claim mimi lo posini bi mathadam ti la inglong asu tom phan along liki thi at dia kam ke claim ke development akam pusi ki pu kana la ke dak jot ka liha bihar be thi ta development pu po amar la inglong asu along le thi lak ti la so a system si non ta ke claim lo hala medha petkar pu mayong la si alang li ka protest wara titi la so alam polo la si non la sorupathar pu body la angen non council tum ke chini dun de pin po bang la ke mahume me alam le ka schedule lu ke council tum chekroi dun de ning ho jada kam ta claim long le ange ku pusi hala bang a ke tum le bongali tum le hala siam tum phan copy vur pon lok ke hala tum phan ke chu un chit po jo om edet po jo hala tum ke ku chalak opusi hala tum ta chema tha ti la masi alang li tum phan pivur pon lok lo amat ange long lin ange thi ke tribal tum long li lo lante la si council tum chini dun de po bang la ke henopik alam lo la ke alang li tum no mata li tum choning ri lo la council cmem revenue tum phan la pen son ka prega cm tum phan em tum phan se ta li tum me choning ri ke la so alam bang non mat alang li tum interference rak nang ji la pen la so supermarket tu lo ma piloma la ke papi do long le det nang ji aku yong si supermarket do pon te ha ta ke schedule tribe tum si ha dak ing ni long chot nai dukan anta athe pi alam mang ke kopi asayang deng si le tuma long ria lo ke claim ma la ke le tuma farman nang po kalang la thema a six schedule long ke joy ke lam men hello ma ti di jon il tuma anban long so tuma anban la evan beta che dong plug lo te la ke cho thai lo te tuma joy ke lam che than nam ji pro dang te ni pu dai pu to la si la so putha le tum churu lo la si non ni isi aku la ta kenang so ini tum non inglong so ma de kapre khai long ini tum non carbing long ki do bom pinangan carbi ma de pinangan asong tum bang ke 60 dur ke biong la pen 60 dur ke ili tum han pinang na tum nang pudang lo puta ja bong pu la si kapre ka khaya tum bang ke ili tum long non la bang so non Arunachal Pradesh pen punon kapre non missing rapha pipine pen diuri tum hitame 60 dur ke nangji pu ate 60 dur ke long ri long pat ka cherai komia phan la si ili tum kupia posi la bang so puthak ili tum carding long sor bang ke la biong bang khai bang ke ithe 60 dur do lo brodang ton Arunachal dang am thuinang Arunachal so song isi hempre ke long tang ma sa la si sitame kupia posi la tum hang nang ko di la si la so puthak nang li than tha sini tha six schedule ili tum mathakrang hala
six schedule nang ne pun nang pudon atum hadi hala tum ma thage ni tum APHLC tum la pen lok si election ka chipe hai ji aphan si ka ma tha pusinang tit ni li ma thage la pen lok si election atheve ong lo la six schedule si ne rip lock lo ason ka preka ve dat lo po pusi hala ajadum politics claim lo te isia topic and po la bang lam dak lo pul te akaprika topic titi ma titi la son thak sak si itum APHLC itum ta ke claim bu si ma tha sita la bang e kali itum bang ke election ke haji po pan kali la bang ke athema la ke i six schedule ke la ke ilitum phanang pitang lo la ke death so ki kim aron pul an ke itum ke Karbi Anglong ke death so itum a death so donang ji po bang si ilitum ke pu la si death so ki maron pucini ne de amasi ilitum a em inu da bang ta lasi kaningge non ge therak tu ta me le ame thang da six schedule po si em ge je plan lo lanta bhari ti hai ahut penge peng pu arki gari pen ta vivi hai an ke hapu bang ge six schedule ke putap jap nang ji ame thang ge choi ke lok jing choi tu agari ta ke lok tu la with to lor la anta yo innova lo ne pilo ne tu la an ge hapu bang ge six schedule ante choi ta jing choi che der nang ji ko areng ang jang nang ji choi le jing choi ta ter kloi nang ji lang da ching lu le der nang ji a chu ta ching tip te der nang ji ame thang ga ko ching tip tu li anta six schedule be ame thang ta i man lo anta an ye la ke son ge la si hala bang arhipat along ta mikir okora pula son atuma ke doko opose mikir okora pu ke pu det lo bon pu le mata si sikit dia kiki maron le pusi juga sing ti ba thai juga je ma tha dam tu ron le juga sing ti ba thai ta ching tip nang ne pa thai bang pusi ma tha tu rong le ko pa bang le lo malata anda ko election da tu dun tu ilang me ni anta pusi sik si dula long si di la busan je mu bang ge nek me mi lam ma nek me mi lam ma ge athema non hatna le pupon lo athema abino bangke ilitum update kacari atum hala kacari bang nili kupia ron pen konat along ria nang sini karja ma kupia ja kong ben karja ma hala bang kecicini ne pin election do lo form jogon lo haider lo lauder sita kupia ja kong ben ta council ke do lo kupia ja kong ben ta ilitum autonomous district ke seng lo kupia ja kong ben ta li em ke man lo hala so lam bang char judam lo pulodang te la ke sexidul ke chuchim ke nang ni lo polam ke la ke le do la si haru mang ke la ke ihin penlangdang mo te inek ni melo ihin penlangdang mo te jinsu mi jinsu mi pothe bang ke alang litum si litum update ke nang cari lo la si litum hanang kacari atum bang konasi ke lejima konasi ke palejima hala so to war cicini ne pulotang ni litum kunalo le bukende la si la so bang ke la ke litum ko pulo pi here ni me ang lo si to kok lo la si non nang li hin pen ke thandam putak je thandam thulu pulotang te non dak da sebet north east along north east angkang along pen bang tupo ilitum assam long assam along case of one missing deuri thengal kosari pen ke cheng lock da a coachas bongsi pen cheng lock da kaprek a case of tum ana bang ke non bang ke asitin a case of tum da ilitum phana bang non bang ke pilo protection mate ilitum phan ke rai ko ma non bang ke hirklong mate ilitum je tham dak lo pulotang de 6 lo sona bang 6 dul pen nang rai kom bang ke nang sot lo sing lo bang ke tek long pur lo ka do betan do la son si ilitum non Arunachal Pradesh alam da chethan dam mi alang litum da chethan dak lo legislative assembly lo chethan dak lo ke resolution di pass resolution konat ne dak konat ne chinglung chom asong men se ke hang polang kali dak legislative assembly long si dak chief minister do atum si resolution ka che parai ta alam la son thak si la dak long ta union territory long ta salam ka che parai ko ne do la son si thak MP si ke nyang je kala la si alam bang ke la ke la biong theong ang ru ke chotang to alam la so phut thak bang ni li ka ning je patai ning jing tung rat a thi bang la ke six schedule la pen autonomous state la hinia hormu ke
Juheta pulau kilin na hormu kali tilake. Kilin na hormu kali. Athema aja kong kapre angte. Arunachal Pradesh ta state ke long tang lo. State long sta me la so state long ke lake inglong so tom hanle abar sai pichot no puke na hok da ke to belo lake. Lake isi angkang la peladak ile tum kadok me kacari na phan aronchot. Sita me dak inglong so phan kerai kom nang cita hok kapre kopine ile tum solajong kopine ja kopine ita hok puke ladak abe. Lasi nona bangke state ke long tang akhe tum tame nona bangke pilo ame thang akhe phan kerai kom je phan bangke siksidul bangke nang ji ko bangke ko lasona thaksi tripura long da dubom lang gente sita me dak kip thuk da asik sidul ke akip thuk tang ke long joini so nona bangke kisum ko prat lo lasona thaksi BTC long ta asik sidul bangke long lo sita hala tum da akhe no tang si chodeng long lo ama nona bangke lang tum ta sit ke ba bangke ko mane phan si chodai ko la poson nang dek du ko la si ili tum non ka che song bom non ke hang bom bangke akang tim asik sidul na hok ta da bangke phuk pacet kunani app upload bangka bedet nangi la so bang sik tum kaning je mat ada BTC long ke lapuan si kahino loge plang down dak ili tum ke Karbi party puga political party ja choklem hai helang hai tum ke di non APHLC ta itu all hill leaders pasi pu ala kapre tum anta itu pangrum rap pasi pu baha BTC area ke Bengali party si selam mangai hala Bengali amethang akhe party da hala tungke jiselam hai de tu an lo da bangke lasi non ke sik schedule ke nanggi potung ke neliga chinia teng ke asamang bong Great Roxy autonomous council itu Great Roxy Thengal Kosari Lalung ben Rabha na Sonwal la pen ke Mising la pen ke Boro ke Longdun etlo la pen Coast Kosari Deori itu pen people la pen Amerika bi atum talo ahom atum talo kadui nelichini et ke Great Roxy bagdo la Great Roxy autonomous council tum six schedule sinangji pulok se demand lo non na yerding lo penangan na yerding lo non kali lo binong ke ningkan kep ta ke pleng thu lo la tum ke hang eta government tum pipe det lang non anta la si tum six schedule heno puke lai hu ke la ke ko puloma la mo pen pu bom bang arhipat along ekitok ide la nelige pudam ilile kaning ye lilo bang asamis dun si pikir okora pwedi la son lo bon pusi ili matha tu me le kalang sar tum ka dia atum along edi la puson le penang ke thege du piklo bos da mila ha la so 60 dolar lam cha ta kelang li pen po ki pudun hedi alang tum si baharia ke theglo puse ka chikro silang pen chini lo pulang te alang tum ta la puson ge little learning is dangerous for hormone bangadi kalang chini pame me pin pen kaning je bangala ke phere me la pen nili pudamji pu bangke la sona bangke la ke misleading la bangke atwar ke japon thap mati kalang la si hormone bangke ke japon thap puta komar phalo ke japon thap ke ime thanga khe basi ke japon thap la si ime thanga khe phamsi ili tum ke japon thap purutang ke la ke ime thang phamsi chadu rok de la bang kapi lu pon la ti ime thanga khe tum man si kapi lu lo ti klem la ke pap ta chero ji la son ke hai ma tha la pen la ki vir ji la ke PSC long do vong kar bitum na ki vir ka to mane BJP long do vong kar bitum na ki vir ka di ki vir ji la ke tama khe si vir ma asela puson il tum lama bang ahok lam ningje nang po la pen puson ke japon thap mate misleading po horu bang ke to bang ke claim ke det si akemi kala la si ini tum non karbia khai dang tame secure la nang po ini tum ku pia pumna pinyani long pat ke long ke job pen 60 rupees ini tum kaching thudu no pinangan lang amlo te ani doa ka kapre kaching thura sai tame borenga war sai pen chenglo tame la si banga kapre ka khai dum da jini pame inglong a khai dum ta ate 60 ru jong se avi purutang de khai ke cherai kom thibun e kalite mu ke general nang man de ti poke la si kadugo ita me non ge kamatha bang secure la vek nang po kalang la det ki maron putang de te si asu pu yelang ma hala state bang state ki maron chorana hala mange ana article pen thulang la bang sik schedule bang ge det ki maron putulang ange ko pu se aki bi yelang ma la le la lo la si
non ini tu malong penangan kedam tang ini tu mapan la puson nang hipudu hesadi kedam tang APSRC party tumsi hemprek ke karbia khai phan van pidelo made chong thui delo hala bang so ini tu mapan penangan la song tum nang pu lasi ini tu malong komasi la bang so 1969 hemprek ke van ma la pen komasi ke var ma lasi la so puthar nang diklar dak pen carding ngora phan si than bachini pan asa la solam ka chini ye pula te mo pen ki pu bom again la sa sikhido la kitab lo masih tok tan do la ta page ta ko an ne ada ke tok do green arcade la pen la solong ta do la to hala pe klang de tha page 18 along Komatsi ke Varma, Siksidul, ke Komatsi Autonomous State ke Varma, lage Ladakh, hala nili ta to le hai, ta nili fan ke baru nang kroi krelo, nang kroi krelo, APHLC choklem nun lo amat ne nang kroi tu tepin la pula ya to mange, election hai tu dat nak boleh kap ere, la so kitab ta la ya, no hill state no rest tu. Ladakh. Day no hill state no rest and ape cabang ke Nilipur po day. Nilipur po Ladakh ape cabang ke 122.123. That conference adopted this name Meghaloi along Ladakh ke tok do. Ladakh dak si tok do. Ke var bang ke that amenda tok tu ang. Hai sotrosing teron pudare pu la ke kasorsa pulang kali kasorsa kurkimo alam ne lile ke tok tali dak afram Mizoram governor PR Kindia la pen PR Kindia ke ahut isi alang li hala NE na tu minister hai ko pumayong te North East apan a minister central minister lo la APHLC leader la lagi jointia muni Ripple Kindia alang li si da ketok la pohelo jo the whole paper on the autonomous state plan included a paragraph giving an option to Mikir Hills and North Kachar Hills to join the autonomous state. Unfortunately, at the instance of Mr. Sotrosing Teron, a powerful minister in Assam cabinet, and apparently whose authority wielded strong support. Monitor the support dun puyo alang lipan Teron sangho pan. The two districts decided to remain in Assam and declined to opt for the new autonomous state puyo. The APHLC leaders were disheartened as a sizable number of leaders and people of the districts were a part of the Hill State movement with APHLC. Hello, Sohut. APHLC along Karbianglong lapen NC Hills penta alidar dopi lapot pen munita do ke kroidun atumta alang litung ke aning oipik lo. APHLC tum aning oipik lo. La CS Teron ke hai la pen Dhoniram Rompia ke hai la pen soy terang ke hai la pen hala Joy Singh Dolo ya matalo la pen ke Joy Bhodro Hakjar ke hai alang litum la autonomous state war fit deng de rapot la APHLC Karbianglong pen NCLs along ke do APHLC leaders atum la pen amunit atum ke aning oi pik pak lu puti dak ketok dak het la sila da bange teglor lo la ke APHLC atum le la ke war kali po bange la ko la bange simple tu pik alam he kapachu bay tu ta inglang tu ong ku me ni chechar tu po la pachu bay ko ya thai wi ong se sa nang ke ko ya kalan athi ya li to ma phanang pu le ti ne ke dam tangani
puda nang nak lah ya PSDC itu alang itu ke hola bang so huri tami IPSRC pensi hempre kamian pen dara pan cobai lu pram hedi cobai lu pidami hola bang so ke 1969 non ni tum chi hangbom article 244 in 1969 lo constitution lo nang thapi lo la pen ako non nang le tum IPSRC a song pensi 60 moment pensi karbia khai pan jong thuini pu wan dai ni tama phanang pu la sira sona lam nang ke bokolong bang ke nili hi me pui bang ke de phur ki mo lam jong se a hok pet si kaning je purutang te nili ki putun je thai ave sida jong si lam chobai mate lam karbok thap purutang te nili pui bang ke hala tirim atumta atum phan aning ke oi du ji la ko an ke apap chiru ji la pon bang ke la si PSLC asong ben si hempre ke hang dun pule kupus hempre nang ni pukan ngi thui mati la ke joy ke lam no mati hempre ke hang ma hala long por bang nang ni pukan ngi ke la ke pulo ma thaun ba salam ma jula sila pusona bang ke bo ben pulo misleading na son to war ke ja ponthap mate bang phan anong ke jo bang ke tem ke den ji la si hala suhut dang ma to lo ke yo hala suhut autonomous state ke long ji hut dak karbiang long pen NC Hills ta council ke do mati la dak pen si ka che parai ji 2/3 majority kala 2/3 majority amuni da tu mo bang chingrum mate che kroi chi don sarpen si council la tum che parai si ni tum hala so autonomous state bang ke deng lo mate dodun popo bang ke lam hi ji pichon anda chok lo si hala so bang ke purki mo se tok ang lo jotro sing tero na ke hayatum na pen alang li ke japon along a council la pen hada putulo ke ratta kajitu thetupi abinong bangke hala suar ni autonomous state ki dengde ni bangke tum ratta thur paksi laso apu thake pinrem nang bokente sita ka pinrem bangke pujok plot si hala sut ke council kachari ke congress kachari lo sita la bangso a congress a thansi ningkan phole dam jata pahai thu det ningkan phobang thu der thi pahai thu det alam thiki le dam hi kupilo congress a than ning oi e ni tu la pen hala autonomous state ke bara to manda ni tum ning oi lo me sen lo ke bangke lo ke bangke lo la sila hai phur ki mo ke chi phur dam be ko man ne kham sor sa dam na ko phan kadi ili tum phur ki mo long che lang dam lo pulo dam te ka che pak keng nang ye thai do pi non ke do bom a phut tha e tum che than lo non ke do bom lam che than nam lo pulo dam te BJP a song pen a manifesto long che tok lo nili tum dak pen election ke hai lo pulo dam te autonomous state vai po Rajnath Singh ame thang mata dak bang lo ni tum autonomous state ko thake chingki po so dak pen chingki ku si po so si ni ye te kan sita ke chengsi ningkan phodamet lo autonomous state lam ave no na ningkan phoda nang pleng bom lo autonomous state lam plang tela ante dara to ani oi mo ente aning ke oi bang jok thosi ke dam tang MP election lo bang ke Horen Singh bia ke hai lo ma to ke lak thli ba to ko angke hala hill state nai mat autonomous state nang ji sixitul pangtang nang ji potu mang kelong tun bangke chiki bisi lasi rat atum dara daga bangke itu bangke pilo ili tumang bong kaching ki ka jethan ji mum bang akenang sot topik lak ko bang sin in kan mathatam athima song punon sarkar punon alang li tum bangke la ke rat pen ing doi ti rat pen kamat halar dun de ti bangke chelar le lo athima ili tum ing doi di pulutan de nana tum keklen mesen no puchu putun dong lo produk tela kusi tam bom bola ke kalang lo lagi demokrasi alam lo di kaita ili tum pu bom lo lagi public muluk aja kong pensi jata claim ji mati angge ili tum karbi tum muluk aja kong si hala bongali bihari tum muluk aja kong along si pangrum dun turong ke ho angge autonomous state nang ni hill state tanang ni group tum along si pangrum dun turong lagi halabang ta amitang akhe tungi cipi unji pansi bang ta klem mom lo mo pen pu bom hala BJP RSS tungi bang akhe alam si chimata an ke hala ta akhe puke ladak to ang do jode la so kitab ladak la so kitab the Hindu tribes and castes la yo nang le tum lang not the Hindu tribes and castes pu kitab tu Hindu ta tribe body anja bamun ta tribe puge jo part 1 along yo dak yo to lang yo bamun tribe pu yo ili tunge ma tha bamun lo te sikar ki tum pusi ma tha ili tum ke
Sita Bamun ki sia tribe lagi Karbi Puason lagi Naga Puason Bamun puke lagi la Bamun ka tu vetum le sekar klietum kali lagi la tum ta Bamun te sia tribe apa la si Bamun a tribe along ta ason se tagreb do for example itu langdam lo te theklong po Chakraborty laga or ilitum chini non chakro puke laga aputu pophan recho putu pophan la tunge recho akhe Chakraborty tumke la sia chakro puke pudami Chakraborty la penke Bhattacharjee puke la ke hala arni ciklo longso ciklo pin ini kelang atum phan astronomy kelang ka study atum phan Lapen Chatterjee pula ke ripak ang kelang tu ampan. Lapen ke Go Swami berhadi. Ajar dengan cini neder po masih Goswami itu manta puja pape klemeret tavi. Hala Goswami itu nda bang arlu pe nakam po jo mahala tu nda dokli. Hala tu nda klem dun baret puja tak. Seta binong ke Go Swami puke Go Chai Nong Chai nong ka pangring tu aminong ke la si ili tu malong ke Go Swami pulo Swami puke la ke apenan ba ahempu pulo hala animal husbandry berarti veterinary and animal husbandry berarti hala se husband badak do mati di la si hala so alam lo la ke Swami Go Swami la ke chai nong ka pangring tu la pen chai nong ka pangring tu ke kheti ta claim la si kheti ke claim chai nong ka pangring tu Go Swami puke an ke hala tum ta bang da chalak o po jo amat go puke ki putu ke sirke agun chalak o mati bang bora pen baro po ason lo ahok lo namanya seta kali hai la Go Swami puke an si hala latum seta latum chai nong pangring la pen ke kheti claim ke mati di la si Bihar bethe neliha rong bethe puri lo Bihar UP bethe hala dak bhumihar puchela to Manipur bhumihar la Goswami to man ke bhumihar bhumi puke longle pul hai longle long kheti ke claim atu puja kheti ke claim lo te longle long ji kan te cheta na ling seta asi bhumihar puchela to man ke pu la si sekar kliatum binong ke Shorma tu hello segar kliatum ke latum bote segar kliatum lo latum bangke Shorma tu la smorono pu hobdo alam thi pensi Shorma pu ba la bahala so smorono pu pensi Sriman pu ke plan Sriman mane pirthe apan kar klia ba pujo non elitum kar bia tu matha dam tha akur tin tum ta ser klimi ametang tu pan alang litum kurasar dorep alang litum tak di kurasar dorep seta hala pirthe pan arkli nangi pulote kathar sarpo se arkli ji kalima kalang lake ye hala son thak si hala Bamun tribe atumta hala tumta tribe duo por afrange a tribe hala tum troxy du non ge kep pu si pu api kep pin jong det lo ke thom lo ne pin api aku edition pangrum dun thulo Vishwamitra him ta aphange Bamun ka lidet ke Vishwamitra ke api si Bamun pin chong ke la phan la song da tak si api Bamun pin chong atum dolo la si Muni pudu la ke Muni ke la tum chieftain lo tribe atum bong a chief lo hala tribal chief aphan si Muni pu la si hala so Muni non tanang litum Arjun nang tha la Bongali Assamese tu Jasmet Bamun do mana Arjun tha nang tum kumat Amuni apoton lo pule tanang je than thegi la tu ne tu Bhrigu Muni apoton puta Vasistha Muni apoton puta nang je than thegi la tu la puya la si alam thepia bangke la tum ke Bamun atum ke la ke tribe lo Bamun pule te tribe lo sekar clear tum kali la ke hala tum bong
sorma tu mana lata aku do thulang de lata sorma ta sonni do anta aku lata sanskrit pen ke tok do la salam he sorma sonni do eso na bangke original sorma la ka aprang pen na akai pen masih sorma hala tu bangke a tribe pen masih sorma tribe Asia bangke lagi appointed la bang artificial la bangke pincong oi alam la ke la si sorma puke dum tu mang bong ta sorma do ko la si kopia posi dum tu mang bong sorma do ko dum nang li tum dam lo te dhubri dam lo te thek long ji ahuti si ne li dhubri ka me claim hut ne li driver ke sorma sita muni ke dum la ke la puye la kopia por lo je plan nang than lo lang li tu aprang bamun sorma tum si nang dak senar kliti lo pujanar kliti lo seta la dumatum ke sauro pumathasi latum hanya untouchable pumathasi halatum along sorma binotum daming tung te det lang daming tung te det apot si halatum aphan si kapar kli bom ya phan hala dumatum sorma pu appointment pitekang det titi lama si dumatum bong sorma doko lapu ya dumatum bong le sorma ke do chot kali son thak thak si appointed ke mite to bong ta lapen ke Vishnu Priya to bong ta nang litum sorma pu thek long ji ki pu ke sorma pu ji seta RJ ke langge sob Mongolia na khai sai se ji ki pu ta hala to man da appointed la pu ya la si ili alam ka peli dam ye bang ya pu hello bang BJP tum tame jot tame sor dum bamun tum tame jat tame bang amithang akhei phansi ke chimatha political party ke hal amithang akhei ke chi room je phansi political party ke enchorana ili tum bage amitha political ka party ka petang kapang tang ya phansi ili tum akhei ke hada ka kilut dun thu abinong ke ili tum akhei ke chipang tang ya itu bagi ulta kalima galang di lahir akhai jong si ilitu political party jong si ilitu akhai pan pangtang dia party politik ada ke dunang nilu ilitu ala bom ala bamun dengan dun delu lasi latumke lasi Congress long le dun sita latumke hala bamun tu maning ke hanga teng si videt tila Congress phanta lapoye BJP tu ke latunga party abostu lo tema lapen han jonota party ta latung abostu lo CPIML le dun sita latumke a party CPIML a party masi bamun apan kachipe media fansi latung CPIML ta endet lasi ilitum misro puta kupumayong ta mina Binod Misro di alangli bamun munit lo lapen rubul sorma alapen ke ala Benerji mane netum ta do di alangli tu manda brahmin munit lo seta bang amithang akhei ke chepe media fan ke pang tang ya fan si CPIML ta en lo lapuye la si non ta ili tu kama tha dam nang kok ke lai lo la si itum akhei si chingrum nang lapen itum akhei ka pang tang ya fan si political party ta claim inangi itu itu political party ka pangtang ya phanle itu makhei ki dun nang ji kali to so putha nang li cloudak men ke than bot churu lo sar ithi isi non nang ke isi kopi lo ho ini tumla bamun buda isi tribe lagi isi akhai bang ka pangtang ya phan la pen ini tuma sitame political protang me thang political ka pangtang me thang akhai ka pathi ya phan si ini ta claim nang ji bon se ta me non ini to malong ke bang bon bang la puson ke le dat bang a phang si ka pathi dun dang phang si ho or hit bidun la puson nang man tang lo la sinang la so putha kla dak pen ke tham thon apot churu perfect lo apod ale tum doi gu lo la si ke jutsi ni li ka son bang mane lam thi ka pachi dun thui du lang pro tang da khai ang tong phang si apod so putha bang ke nilihin penta lam the ke thani bang ka prek ka belo sta thi hek bang tham ko thi hek bang tham ji po bang ke lan no ili tumta khe ji pa thanang po lam bang ke mo pen budam lo ke ante itum khe ji pa thanang po pot si la si non apor bang ke ili tum rv ra kama thanang ji apor ga belu la si kama thanang ji bang ke ili tum ke do nain ko narlo ili tum ke do nang ji bang ke ko nat ma ili tum me thang akhe la pen ili tum ing long so tuman dang itum pusar pisar ni pen ke dora pen eng long so tum ani tum ko nama ka chingrum pe hal rasar jarna po itu kalang
konat ma iritum aphan iritum aparman kaninje tip kace song tip kaninje dakhai halada sarana politum athema iritum akapre kadim har dakha bihar ben ke bang hane orissa ben ke bang hanane kerala ben ke bang atum da chingrum o dimlong bangala ke iritum akhe phan jakong pinengi begini yela kalan lasi thihek ben ke pujie bangke iritum akhe itum non kamat hanengi bangke non phande takadi non ki bang je obe tum non obe thongkep non flikep non obe pharu non hala so obe ko solo gereng boke la phanda matha nei litum non ni long motor gari to ni damlo isi insam pon doklo la kalimati non reng sen no poling lilang non e prang phanda je matha nei litum lasi la bangke litum je sorsa polam kalido ahok alam bangke itum ningjelo protang te arju unengi ahok alam arjun e protang te itum keng si keng ilo lake non bisar lam ni than na pu inuda osu api epo ke pakeng bompo hala api epo kapakeng lam ahok alam kaningjia lam mangka arjun e asap arjun e ethebak supulu putang te hempen ke kat ethebak supulu putang te hem nani ngipati putang te raso so keng ilo kente lasi il tu makhe long ta ahok alam ningjelo putang te arjun nang po la arjun an si tu makeng po la sola masi ni lihin pen bangka chuning ring tu Churupar piglo nang lip klada kan ke tham pon apot la si litum pining we apora doi ulo pot ingdeng pharoi sira trokke pra ke thom 60 dron tokso en 60 en to namaste la bangso along ini to nang tong dun aki hai jai kathar ali studio long ke bang pot Churupar piglo la pen la solong ini to nang tong dun do thunang aki hai made spokesperson alang li ang tong ti kathar pha ta me Churupar piglo pining we ladak nang kelang dun coating jira pen kadugo we aphan asa minitum tokso bitung benang itum aphan kulwang thu pojir se pining we tokso bangala ponse kang tonik lo kardo